beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ziín niki fonná foijjé, fonná foijjé hoór, cíni de ki ar nosíne, rasta nosíne, añdá. Tui añdá zettór mazé óiye, ARSA r uzu nozar. Kiyólla nozar de? Íte nosíne de tolla. Héçe gile kene belac, Allaye jonnot de zaga mazé nozar de. Belac, belac. Hoóde tuáñra jihador mazé aiyó, Allaye hoóde tuáñrare añár belac jonnot diyum, tuáñrare belac. Honó hotá sára tuáñrare jonnot diyum. Hé zagat nozaiyáre, tar baade Malaysia zargói, Malaysia zaiyáre héçe dufi mori zargói. Tar baade Malaysia zar kella, Malaysiattú de asé Amerika zai farer, Malaysiattú Australia zai farer, Malaysiattú Canada zai farer, Malaysiattú de asé Switzerland zai farer, Japanot zai farer, zeçé mone hoó zai farer. Malaysiattú. E báikka zaibolla buli kucíc gorér de. Hodún giyé wa, hín giyé, híne sabaci dehár. Ar hodún zaibolla, ar hodún zaibolla. Buijjó né? Tui manúic híkka zargói. Tui Allaye belac belac jonnot de hé zaga yíanottú, tui yíanot nozar de né. Kiyólla? Cúru hóraf goijjó de tolla. Onorá cúru hóraf goijjó de tolla, bekkúne dóri miyáiyore, aññí óite, añár baf óite, añár dada óite, futi óite, ze bekkúne cúru hóraf gorí félaiye. Toi cúru zettó hóraf óile, bezu zettó lai tuille, uore zaiyóre ar íba lai bañdí no farer. Lai uiththé bezu. Toi íba bañdí de asé, sak dite, lai de asé, ikká ikká dhor dhor ar ikká ikká zagói. Fon gorí aái no fare. Bezu uille. Te tolla buli añára duk faidde. Toi zu loiyóre uçó. Zu age bezu banaile ari. Iya zu banaiyóre, zu tuliyóre lai banao. Zu tuli lai banao. Iya zedún niki moloi iya de asé, iya dinmar moidde de asé, fir banaiye, kuni gore. Moloi ókkole cuni cuni manúic loi 200, 200 moloi asé, cuni cuni loiyóre, cuna cuna gorí loiyóre de asé, moloi dinmar moidde de asé, giya banaiye, imam banaiye. Kuni gorí banaiye moloi sáb ókkole. Kiyólla? Ítara añdá de tolla. Añdá sók, ítarattú sók nái. Ziín niki dinmar moidde fúañti durer, hínottú sók nái, amoló nái. Sók nái de nái, amoló nái. Buijjó né? Amol táito, yó faitto. Amoló nái. Toi híinor uzu bekkún tuaijjó. Iya kempor manúic bekkúne híinor tuaijjó, híinor tuaijjó dedde. Zibá Allar hókum Rosulor torika mozin soler, híbar tuaijjó no der. Híbar uzu no zar, híbare sáaijjo no gorer. Buijjó né? Híbare sáaijjo no gorer. Híbare sáaijjo no goille ela azab kar uore aiyér, bekkúnor uore aiyér de, gom adde hóraf no sar, azab aiyér de. E háitte de, maijje de, dóijje de, hono giyé de, hín azab di félaiye de Allaye azab. Buijjó né? Hín di félaiye de azab. Torasori bafore dóre ai. Bafe ki zane? Zane de maa na? Hé? Maaye no zane de, fua hoçé gil de, córab háita giyé de, goru, giyarone, mani zade guli besi giyé ne, ki bese, nica bese ne, hóraf kam gorer ne, íba hone zane de, maaye no zane de. Raitor mazé gorom hotún goille maaye no hoi fare de. Hé maáttu zodi kessú no táke, Islam hodin hoi no fare de óile, tar baade maa íba fua íbare de asar banai faribo ne? Fua íbare cóñt asé, cúñt asé, fua íbare banai, uor mikká tulte banai, uzu gorí tula no foribo ne? Tera gorí tulle íba tera no táibo ne fuain? Toi iya maa no siner, baf no siner, bái no siner, farilla no siner, arilla no siner, kessú no siner. Ruáingga táke de céçat, kiyór gat kiyé no baze? Ruáingga. Tukabbor. Tukabbor, kiyór tukabbor? Aññí zer fuare de asé, házi hábaidde, ek unit, unit garile ek unit de asé, giyan iyadde, házi ale iyadde. Unit gorí no furi mane ek gari. Házi hábaidde iyadde bóle. Ki bóle fohór. Kalor. Kalor. Tar baade esterahalor. Hoóde tuáñttú goru hoó zore, hoóde añáttu duwa zore, duwa ere duwa. Hoóde añáttu tinnúa zoraiyum e bosór. Uggúa asé dibar biya goráite. Héndilla ekzonor uore ekzone zadde. Toi decór mazé gór bañdí dehá zar, bekkún tottar gór, hóri gasor gór, fisóttu bañdé diya. Toi ítare hondilla gorí banaiyum, endilla gorí banaiyum, añáre ibá híyat tuáñr dizain gorí banaiyum. Hoóde taré hondilla, hoóde tottar bera, añáre eno tottar bera, tottar bera di banaiyum. Dui tala kamel gas, ere giya nái, bañc nái. Buijjó né? Toi híin añáráttu hontú cíkka híin? Maar hínti. Ma de asé giya, ki? Kessú nái mattú. Ó fut, yián goillé guná óibo, yián goillé endilla óibo, yián goillé, ei ma yián cíkaibo de. Toi ma moloi bana foribó. Añárar decót moloi bana foredde ma, maiyafuaindóre, bonedde morotfuain. Jonnotot zadde bóle toratori. Ende fua uggúa uún bekkún ailla banai félaiye, fua uggúa toratori de asé, ebbe cúru uggúa de asé moloi banaibó. Jonnotot zadde, jonnotor hañsá uddá no dikó de añárar decór maincé. Jonnotor hañsá, añár hísab ebbe de endilla, añáttu hísab dekí de endilla. Ende ese zaga kene di félaiye, ítara duk zangar boi, ende duk zangar zaga zuraiye, 10-12 háni zuraiye, muzur hári, tuzur hári, bas, fañs bái asé. Cúro báiye de asé, biya goijjé de ítare de asé, zaga ekkán alok gorí di félaiye, ibá mui, ibá ítare domot de. Bafe, ela ítare mati no farer ettú. Ítar hók, inor hók asé, ítar bade di féler. Ki hoiyum? Hoite hoite iín de asé, mane bicí bicí hoiyí, hoidde hono bicí deri óri, 40 bosór, 50 bosóror hotá hoidde iín. Moloi ókkole añárar dec fana goijjé de, añáttu dilot goille de yián ar no nilibó. Kiyólla? Ítara añára Islam, Islamor gujjali óilde tará. Tará zodi hóraf óile añára dec uddá hóraf óile. Manúic zedún asé bekkún hóraf óile. Yá Dilma moiddé re imam banaiyé de yá, kúni uggúa re, jaháil uggúa, háiwan uggúa, hítattúlla háiwan, hítattúlla jaháil, ar honó no óibo. Héndilla jaháilore de asé, moloi ókkol zoti, hítare de asé giya banaiyé de, ki? Imam banaiyé de. Amir, amir bana de, mani de asé, Islamor mazé amir bana de hare? Islam ze buzé tare. Islam ze buzíbo bicí, ítare. Híba añdá ók, híba lengera ók, híbare háma, íbare de asé amir bana foribó, íba kiyólla Islam bicí buzé. Íbar hotá loi sola foribó. Hé, noni hotá. Yá hottú gañtta uggúare de asé amir bana, kuñur uggúare. Jañra furin, deile uddá sar nola de, Hindur duilla, kiccú nai, tikka uggúa mazé de Hindur tikka. Dekíle uddá gaa ki cík cík cík, cín cín uçé de mottu. E Dilma moiddé dekíle. Hárata, gair koborata, azab di beçaiye de. Gair koborata azab di beçaiye. Toi, añára tui, añára buzí de, añára zonusat goijjé. Zonusat gorí buzíyaré, era añára to maa boin mari félaiye de, haçi félaiye de, hínor uzu, hínor daiya loibálla, nizor gór loibálla, nizor bari loibálla, nizor bekkún loibálla buli, nizottún zan diya foribó de ere. Zan dile añára to faida. Zanor fúañti mori gileyó, cóhid ói gileyó, añára jonnot der Allaye. Ziyañta táileyo jonnot der. Keén hoódde Allah, keén meherban hoódde. Hondilla meherban Allah. Allah dóil hénna meherban, Allaye ar ki hoóim? Ikká hotá zai no farómor. Buijjó né? Keén ar meherban, endilla sisor mazé no zaiyaré, ar dufi mori zaito zaito, dufi moitto zaito kiyólla, asas hóraf de tolla. Foitto fara fara asas diye, mogor asas funtí gujja, gujja nai, gujja hóraf. Foitto fara fara asas diye de. Boiyer baiye bátor dor dore bekkún fori giyé goi. Gór tuli no fare. Kiyólla? Asas nai de, gujja nai de. Asas nai. Toi asas hoó diba, tuñí mesal do hoór, asas hoó diba ki? Asas hoó diba, yá duniya yíanor mazé aiccé de, aibálla cúru goijjé de hone, maiyafuain de. Yá duniya yí de yá maiyafuar. Gór baindé de yían maiyafualla, morotfualla no, gór baindé de yían morotfualla. Toi maiyafua íba ki gorá de? Hotá to lamba uçí zagói ar. Allaye maiyafuar de morotfuar dormiyanor mazé hoódde, hoódde, tuáñrattú aññí zominor mazé biccíri di felaiyí, tuáñrattú bosóre bosór tulí tulí diyum aññí, kintu tuáñrattú tuai tuai háa foribó. Hé, hoór Allaye. Hé, zetó mazé hoór. Toi maiyafuaindóre ar mottó Allaye amor goijjé de hondilla maiyafuain baáre nili no faribó. Morotfuainde honó sis de sai no faribó. Matút de cúndor gorí mati no faribó, no fúno man. Cúndor gorí mat boijjó no fúno man. Héndilla gorí táa foribó góror bútore. Te héen hoilé ebe tuaite keéngori zaibo? Tuaite zai, híyanor sual goijjé, sualor mazé juab hondilla? Hóde iín tuaibó de híin beçi beçaré dibó. Beçaye Allaye de asé, beçaré, beçaye fán gorí dibó, íbar iín uddá. Toi maiyafuattú ki gorá foribó de? Maiyafuattú beçar zedún sis asé, iín bekkún sómala foribó de. Toi maiyafua íbattú zodi kessú no táke, átiyar no táke, kessú no táke, yá, ín solibo keéngori? Solibo keéngori solibo? Fua córa háite giyé goi, gaza beser, guli beser, nicár guli, híinoré sóolte hattú hoóre mattú, maye zodi híin no siní dóile, fuaye guli besi aner, ó fut, híin hoçé faiyós? Hóde England loi gorí, ar hán goi fut, ó mar añárattú lager de, gari lager, gór lager, fólana lager, dosana lager, bóut dila zobin lager. Híin jahannamot zargoi de, íba híin hono no siner. Arekkán hotá, asas hóraf goijjé, yíanor maáni yían hoijjé. Tar baade Ruáingga foida óiye loti uggúa maiyafua moloi no bana. Asas óiye de maiyafua. Islam cíkaibo de maiyafuainde. Añárattú ustad sára, ustad nái. Ustad mari félaiye. Hone? Morotfuainde. Ustad céc. Ustad ore baijja mari félaiye. Íba kessú no zainle íba mora no ne? Hé? Etolla hoó zadde onoráre, zu tulo,